ba tla o tlotla. Pehi ya tlisa mohodi wa fela matla ya ka ha wa tlala. Ntlo ya tlala ba tletseng ho tlama sesosi sepetle. Wa utlwa ha ba itlama ba re ba tla wa ba tswe le wena o tla loka. Ba re wa tletseng mofuthu ka sesotle tlala e ka se bolae. Dijo ba tla o tlisetsa o sotlale. Ba phokola sefela mabitleng. Wa tlalwa ke naha pelo ya sama meutlwa ya ka e laola se tlang wa tsamaya o hetlile ha kgarafudu wa tlala. Basadi ba tlama ditjale ba tlotlora diatla ba tlala ba kekete ha ka mora a hao mahetla ba fetola ba hao bohloko motlae. Kgweding tsa tlala ha o se o tlaleha ho bao ba neng ba itlamme ba re ba tla o thusa. Ba o tlanya mamati ba tleberanya mengo ba o tlontlolla ba o fetola setlala. Ba iphapanya ha o masetla pelo le bana beno ba re o le tlale pepu o kgutlele mo tswa. Ha tlalo le sele o mme le sena ditlolo hata eka bophelo bo hlomme mohatleng ho pola tatamatsholo ya o bopileng wa ba motle ha so tlohelle o sa phela ka ho o tla ho betla ba hao bokamoso ya hao gauta e tlamelletswe ya tlentsa hao ba tlohelle ba sebe ha bana matla hoduma ya hao ka tle haufinyana ba tla o tlotla